Следственная оперативная группа в полном составе на выезд. Следственная оперативная группа в полном составе на выезд. Ырӑ кун пултӑр хисеплӗ телекуравҫӑсем. Эфирта шалти ӗҫсен пайӗ пӗлтерет кӑларӑм студире Любовь Антонова. Январь-февраль уйӑхӗсенче Канаш районӗнче преступлени тӑвасси чакрӗ. Пӗлтӗрхи ҫул икӗ уйӑхра вӑтӑр ултӑ преступлени пулнӑ пулсан, кӑҫалхи ҫул 27 преступлени. Пӗтӗмӗшле преступленисен шучӗ чакрӗ пулин те, ӳсӗрле, маларах судпа айӑпланнӑ тата ҫул ҫитмен ҫамрӑксем хушшинче преступлени тӑвасси ӳссе кайрӗ. Ӳсӗрле тунӑ преступленисен шучӗсене чакарас шутпа нумай профилактика мероприятийӗсем иртеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех икӗ уйӑх хушшинче обществӑллӑ вырӑнсенче ӳсӗр пулнӑшӑн 133 ҫынна айӑпланӑ. Эрех-сӑра обществӑллӑ вырӑнта ӗҫнӗшӗн ҫичӗ ҫынна айӑпланӑ. Уйрӑмах пире ҫул ҫитмен ҫамрӑксем хушшинче преступлени тӑвасси ӳссе кайни хумхантарать. Икӗ уйӑх хушшинче 18 ҫул тултарман ҫамрӑксем хушшинче преступность шайӗ 100% ӳсрӗ. Пӗлтӗрхи ҫул преступленисем пулман пулсан кӑҫалхи ҫул вӗсен шучӗ улттӑ. Ултӑ преступление тума виҫӗ ҫамрӑк хутшӑннӑ. Вӗсем пурте техникумра вӗренекенсем. Ултӑ преступленирен иккӗшӗ вӑрланипе ҫыхӑннӑ. 17 ҫулхи ҫамрӑк хӑйӗнчен аслӑ юлташӗпе вӑрлас ҫул ҫине тӑнӑ. Тепӗр 17 ҫулхи ҫамрӑк вара икӗ преступление ӳсӗрле тунӑ. Нумай чухне 18 ҫул тултарман ҫамрӑксем преступлени ҫулӗ ҫине хӑйсенчен чылай аслӑрах юлташӗсемпе тӑраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ашшӗ-амӑшӗсене тимлӗрех пулма ыйтасшӑн. Паянхи куна илсен Канаш районӗнчи шалти ӗҫсен пайӗнче профилактика учетӗнче 24 ҫамрӑк тата 53 йывӑрлӑха лекнӗ ҫемье учетра тӑраҫҫӗ. Вӗсемпе профилактика мероприятисене полици сотрудникӗсем Канаш район администрацийӗнче ӗҫлекенсемпе пӗрле ирттереҫҫӗ. Тӗплӗнрех сюжетра. Паянхи кун тӗлне Канаш районӗнче тимлӗхе лекнӗ ҫемьесен шучӗ 51. Вӗсенче ҫула ҫитмен ачасем те ҫитӗнеҫ. Ведомствӑсем хушшинче иртекен тӗрӗслеве паян шалти ӗҫсен пайӗн сотрудникӗсем, вӗрентӳ пайӗн ӗҫченӗсем, администраци ӗҫченӗсем хутшӑнчӗҫ. Специалистсем сӗрӗм тухсан сасӑ парса систерекен оборудование вырнаҫтарчӗҫ. Сегодня на территории Канашского района проводился межведомственный рейд с участием сотрудников администрации Канашского района, Малкибечского сельского поселения, сотрудников полиции. Рейд проводился по неблагополучным семьям. В ходе рейда были установлены дымоизвещатели. Данные дымоизвещатели были ранее тоже установлены в 2019 году. Всего на территории Канашского района в качестве неблагополучных стоит на учете 51 семья. Сегодня было проверено 10 семей. Данная работа она будет продолжаться. Также мы проверяем заземление, проверяем электропроводку, чтобы, как сказать, пожарная безопасность таких семей была в норме. На сегодняшний день на территории Канашского района идет увеличение количества пожаров. И многие из этих пожаров, они возникают именно в неблагополучных семьях, где также есть дети. И для того, чтобы предотвратить гибель людей, гибель детей, мы проводим работу, рейды, ставим датчики, чтобы вовремя предупредить пожар. Ҫул тултарман ачасемпе ӗҫлекен инспекторсем ҫемье лару-тӑрӑвне те пӑхса ҫаврӑнчӗҫ. Кирлӗ ҫӗре апат-ҫимӗҫ пулӑшӑвне те илсе ҫитерчӗҫ. Ирина Константинова, Павел Демин, Елена Блацева. Паянхи куна илсен пире ҫул-йӗр ҫинчи лару-тӑру та хумхантарать. Кун ҫинчен тӗплӗрех Сергей Викторович Шамбулин каласа парать. 2021 ҫулхи икӗ уйӑхӑн хушшинче Канаш районӗнче тӑватӑ авари пулнӑ. Пӗр ҫын вилнӗ, тӑватӑ ҫын аманнӑ. Икӗ авари ҫуран ҫӳрекенсемпе ҫыхӑннӑ. Ҫавӑнпа та манӑн ҫул урлӑ каҫнӑ чухне, ҫул айккипе утнӑ чухне асӑрхануллӑ пулма ыйтас килет. Уйрӑмах каҫхи вӑхӑтра водитель курса ӗлкӗрмесен те пултарать. Тумтир ҫинче светоотражающий элементсем пулмалла. Ҫул-йӗре вара палӑртса панӑ вырӑнта ҫеҫ каҫма юрать. 2020 ҫулта кашни тӑваттӑмӗш авари ӳсӗр водительсемпе ҫыхӑннӑ. Ҫак аварисенче икӗ ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Водитель ӳсӗрле руль умне ларнине курсан ҫак номерпа шӑнкӑравлама ыйтатпӑр полици уйрӑмне. Икӗ уйӑхра руль умне ӳсӗрле ларнӑшӑн 28 ҫынна айӑпланӑ. Иртнӗ ҫул вара 19 ҫын кӑна пулнӑ. Руль умне тепӗр хутчен ӳсӗрле ларнӑшӑн виҫӗ ҫын ҫине уголовнӑй ӗҫ пуҫарнӑ. Паянхи кунта илсессӗн кӑнтӑрла ӑшӑ, юр ирӗлет, каҫхине вара ҫулсем пӑрлакланаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпӗ сире асӑрхануллӑ пулма ыйтатӑп. Ҫул-йӗр ҫинчи хӑрушсӑрлӑхпа паллаштарнӑшӑн Сергей Викторовича тав сӑмахӗ каласа хӑварас килет. Манӑн вара паянхи кӑларӑмра сире МВД системин вӗрентӳ заведенийӗсене вӗренме кайма май пурри ҫинчен каласа хӑварас килет. Вунпӗрмӗш класс вӗренсе пӗтернӗ ҫамрӑксем енчен те полици сотрудникӗ пулас кӑмӑл пур пулсан Канаш районӗнчи шалти ӗҫсен пайне направленисем пырса илме пултараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех паянхи куна илсен Канаш районӗнчи шалти ӗҫсен пайӗнче вакансисем пур. Ӗҫе вырнаҫас текенсем е вӗренме каяс текенсем ҫак телефонсемпе шӑнкӑравласа ыйтса пӗлме пултараҫҫӗ: 49 5 02 49 8 24. Ҫакӑнпа паянхи тӗлпулу вӗҫленчӗ, тепре тӗл пуличчен. Следственная оперативная группа в полном составе на выезд. Следственная оперативная группа в полном составе на выезд.